Sabatum infra hebdomadam decimam tertiam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore, accedunt a dies discipuli Ioannis dicentes, quare nos et farisei eunamus frequenter, discipuli autem tui non eunant? Et ai dilis Jesus, num quid possunt convive in obsiarum lugere quam diu cum illis est sponsus veniant autem dies cum auferetur ab eis sponsus et tunc iejunabunt nemo autem imitit commisuram pani rudis investimentum vetus tolid enim supplementum eius a et peior scisura fit Necemitum vinum novum in utres veteres, alioquin rumpuntur utres, et vinum effunditur et pereunt. sed vinum novum in utres novos mitunt et ambo conservantur. Verbum Domini. En aquel tiempo se acercaron los discípulos de Juan a Jesús preguntándole, ¿Por qué nosotros y los fariseos ayunamos a menudo y en cambio tus discípulos no ayunan? Jesús les dijo, ¿es que pueden guardar luto los invitados a la boda mientras el novio está con ellos? Llegará un día en que se lleven al novio y entonces ayunarán. Nadie echa un remiendo de paño sin remojar a un manto pasado, porque la pieza tira del manto y deja un roto peor tampoco se echa vino nuevo en odres viejos porque revientan los odres se derrama el vino y los odres se estropean el vino nuevo se echa en odres nuevos y así las dos cosas se conservan palabra del señor de ti geméis ου δε μάθε τάησου ού νεστέ ουσιν. Καί είπεν αυτος ο Ιησούς, με εδύναν τα ηχοϊοϊ του νυμφόνος πενθέην, εφ' με τα ουτών εστίν χωνυμφίους, ελεύσον τα ηδέα χεμέραι, όταν άπαρθε απα ουτών χωνυμφίους, καί τότε νεστέ ουσιν. Ουδέης δε επιβάλλει επίβλεμα χράκους αγνάφου, επιχηματίου παλαιό. Άιρε γάρ το πλέρωμα αυτού από του χηματίου, καϊ χέιρον σχίσμα γίνεται. Ουδέ βάλουσιν όινων νέον εις ασκούς παλαιούς, αιδε μέγε, ρέγνουν τα ηχο καϊ χω όινος εκχέιται, καϊ χω ιασκόι απόλυνται. Αλλά βάλουσιν όινων eis ascus cainus, cae amphoteroi suinteruntai. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius, et spiritus sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.